Ṣṣadr iblig, yefka-tt-id Ali, lɣaci akk ttneggizen. Bersi-kum a ṣṣadr iblig, yefka-tt-id Ali, lɣaci akk ttneggizen. Bersi-kum a ṣṣadr iblig, yefka-tt-id Ali, lɣaci akk ttneggizen. Aql-aɣ di Tizi Wezzu, nusa-d ad neḥyu lmawlid n Ǧerǧer. Sidi Balwa, seḥmu-yas abendayer, Racid Dallin, d ameqyas n Leqbayel, yeḥma wurar, tekker zzedwa, Racid Dallin, iṣaweṣ Ɛettuka. La, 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 la. Atta zzedwa wwin-tt-id i tlata, les trois D, Dali Dridj Ǧebbar, Ṭariq Yerɛa di la chaîne 3, Racid Dali, istenya la victoire. Ansa ara nebdu awal, neɣ anda ara t-nfak? Imi awal-nneɣ ad t-id-nawi ɣef umyurar ameqqran di teswiɛt-ines, win mi ssawalen u cennun fell-as deg inurar, mi qqaren ameqyas n Leqbayel. Wagi d Racid Dali. Yuklalen i wakken ad t-id-nebder, u aṭas diɣen i s-yerran tijmilin, u d win mi ttqadaren merra Leqbayel. Ad neɛreḍ i wakken ad d-nemmeslay fell-as, ulamma di teswiɛt-nni ulac aṭas iɣmisen akked les télévisions, ulac ayen mi neqqar numérique akked les portables n téléphone, i wakken ad d-yeqqim merra ayen yesɛedda di la JSMB akked terbaɛt taɣelnawt akked terbaɛt la JSK. Ihi, ad d-nefk ayen i d-nelqeḍ fell-as sya u sya, i wakken ad t-issinen wid ur t-nessinen, acku yeǧǧa-d deffir-s tiswiɛin n lferḥ d zzhu d tagmat i temnaḍt n tmurt n Leqbayel, ayen i yessawḍen Leqbayel i wakken ad semmin ameqyas n Leqbayel. Imi mi ara yeṭṭef ddabex deg inurar, lɣaci merra ttbeddaden. U d netta d yimdukal-is i d-ifkan ltitr amezwaru deg umezruy n terbaɛ n tmurt n Leqbayel di tkurt uḍar, yeɛni lfutbol. Mon pays, c'est l'Algérie. Je suis né à Béjaïa, petite terre de Kabylie, la sainte ville de Gouria. Mon pays, c'est l'Algérie. Je suis né à Béjaïa, petite terre de Kabylie, la sainte ville de Gouria. Racid Dali ilul di 30 décembre 1947 di temdint n Bgayet, di lḥuma n Bab Luz, mi qqaren zik rue de Saint-Michel, di lawan-nni umnekcam n Fransa i d-izgan nnig la place Guiteau. Racid yebda yetturar ddabex di lḥuma-ines, am netta am arrac merra. Tturaren mi ara d-ffɣen tameddit n wass deg uɣerbaz anda yella yeqqar. Uɣerbaz-nni qqaren-as Ɛebdelqader, wagi d aɣerbaz les indigènes, imi ulac arraw iṛumyen i qqaren deg-s. Racid ikemmel leqraya-ines alammi d aseggas wis tlata n lesnat, collège technique, ayagi deg useggas 1965, mbeɛd mi d-tewwi Lezzayer timunent-ines, u dɣa ur yessaweḍ ara i wakken ad d-yawi le CAP-ines. U di lawan-nni, yuɣ-it lḥal yetturar yagi di les juniors la JSMB, mi yella iḥbes leqraya. Mon pays, c'est l'Algérie. Je suis né à Béjaïa, petite terre de Kabylie, la sainte ville de Gouria. Mon pays, c'est l'Algérie. Je suis né à Béjaïa, petite terre de Kabylie, la sainte ville de Gouria. Ihi, qbel ad iddixer di leqraya-ines, Racid Dali yebda yetturar di la JSMB di leṣnaf les juniors deg useggas n 1964. Wa d-nas lwelha d akken tarbaɛt-agi n la JSMB tlul-d deg useggas n 1936. Akka ihi i d-tlul la JSMB, ass n 17 décembre 1936, U di 13 september 1936 i d-tella temlilit tamezwarut deg umezruy-ines zdat terbaɛt n Sṭif mi qqaren di lawan-nni l'USFMS, u d yelli-s n yiwen uɛeggal, Ḥmed Bulimaṭ, i d-ikecmen s tqendurt akked tmeḥremt béret rouge, i ifetḥen timlilit di tlemmast n unnar, anda i terbeḥ la JSMB s yiwen yiswi ar ulac, deg unnar n Jean Fiori, mi qqaren tura Stade Ṣaleḥ Ben Ɛelwac. Aseggas ay amdani, ncallah ya Rebbi, d aɛlam ad iɛelli d JSMB. Aseggas ay amdani, ncallah. Tisurufin timenza n Racid Dali di tkurt uḍar tella-d deg useggas n 1964, di terbaɛt n la JSMB, anda yella yetturar d aɛessas ucebbak, le gardien de but, di leṣnaf les juniors. U qqaren-d d akken Racid yurar merra timliliyin n rrwaḥ, les matchs l'aller, d aɛessas ucebbak. I di lawan-nni, asleɣmay-ines qqaren-as Mustafa Lɛebbasi, i yettabaɛen mliḥ s leqreb Racid Dali turart-ines daxel n unnar. Si lweqt ar wayeḍ, di les entraînements, yettban-d Racid Dali amtiq-is mačči d aɛessas ucebbak. Imi iɛreḍ-it acḥal tikkal di l'attaque, yufa-t d akken ifaz mliḥ, comme avant-centre. U yettawi-d iswiyen s lqewwa am lbaṛud. U yessexdam iḍarren-is am uzelmaḍ am uyeffus. Dɣa, di temliliyin n tuɣalin, les matchs retour, yuɣal d unṣib deg umtiq n l'avant-centre. Racid ur iɛeṭṭel ara, iwwi-d amtiq-is di les seniors. Ur yurar timlilit tamezwarut di les seniors akked le derby n temdint n Bgayet, JSMB akked Lmawb. Ihi akka i telli tewwurt n tkurt uḍar i Racid Dali. Seg wakud ar wayeḍ, Racid yettban-d am yitri, u l'entraîneur-ines iwwi-yas leɛqel-is. Dɣa mi ifuk useggas, asleɣmay-agi Mustafa Lɛebbasi iṭṭaxer di la JSMB, iruḥ ar tmurt n Fransa, anda yeṭṭef yiwet n terbaɛt, le Moulin, di la division tis tlata, u yuwi Racid Dali ar ɣur-s dinna di Fransa. Deg useggas 65-66. Isɛedda dinna aseggas kan, yuɣal-d ɣer temdint n Bgayet, maca yuɣal-d d yiwen umyurar ifazen, ittabaɛen-t wallen sya u sya. U dɣa deg useggas n 67, issuli-d la JSMB en régional n Ccerq. U deg useggas n 1969, la JSMB tuli-d en National 2. Yuɣal Racid Dali yessexnunus les gardiens de but deg inurar. Tirebbaɛ merra bɣant ad t-awint ar ɣur-sent, ad yurar, ula dɣa tarbaɛt n l'Entente n Sṭif, acku imir-nni la vallée de la Soummam tettabaɛ lwilaya n Sṭif. S umata, ulac tarbaɛt ur ibɣin ara ad t-tawi ar ɣur-s. Ula d imḍebbren n terbaɛt taɣelnawt, l'équipe nationale, i yettabaɛen urar Racid Dali, istehciten seg yiswiyen i d-ittawi deg inurar. Dɣa, ur iɛeṭṭel ara, ssawlen-as-d ar terbaɛt taɣelnawt, l'équipe nationale, u netta mazal-it itturar di terbaɛt n la JSMB en National 2. Isleɣmayen Racid Dali, yella Ben Kenwar di 1969, akked Ḥmed Uǧani di 1970, akked Justo di 1971, bla ma nettu Draɛ Bacir di 71-72. Ihi, akka i d-yeflali yitri-agi n tkurt uḍar n temdint n Yemma Guraya. Racid Dali, Ikcem di terbaɛt taɣelnawt, u di temlilit-ines tamezwarut tella-d mgal tamurt n la Palestine, ifuken 2-0 i terbaɛt taɣelnawt. Ayagi tella-d di 23 di Ṭuber 1969, u Racid Dali yuɣal d netta i d le buteur de l'équipe nationale. Imi ittekki di 28 n temliliyin, 22 deg-sent d tunṣibin, ma d setta nniḍen d timliliyin n tagmat. Am akken iwwi-d 12 yiswiyen, u tesɛa deg-sen d unṣiben, ma d tlata nniḍen di temliliyin n tagmat. Racid Dali ur yeqqim ara kan di terbaɛt taɣelnawt, maca ɣran-as-d ula di la sélection n lber n Ifriqya, netta yakk d Ṣalḥi Ɛebdelḥamid n l'Entente n Sṭif, akk d Saɛid Uccen, aɛessas ucebbak n Ḥusin Day, akk d Ṭaher la JSMT n Tyaret, deg useggas n 1973, anda tella yiwet mini Coupe du Monde di tmurt n Brizil. Timlilit taneggarut n Racid Dali di terbaɛt taɣelnawt tella-d di 11 mayu 1975 mgal terbaɛt taɣelnawt n Tunes di temdint n Wehran, ifuken s 1-1 di tbuqalt n umaḍal ara d-yilin di 1978. Deg useggas n 71-72, tarbaɛt n la JSK i d-yulin la Nationale 1, beɛd 4 snin iseggasen, 4 iseggasen deg imi d-tuli, truḥ ad teɣli. U s lfeḍl n yiswi n Ɛennan Mesṭafa i d-iwin iswi di temlilit taneggarut n talɣuɣa zdat n Lmuludya n Qsenṭina, telfi i teɣli. Dɣa tarbaɛt n la JSK tuɣal tettnadi ɣef umyurar i d-yettawin iswiyen, le buteur, i wakken ad tqabel aseggas-ines 72-73 akken iwulem di la Nationale 1. Dɣa Mass Ɛebṭuc yerra usrid usrid ɣer temdint n Bgayet, anda yemlal netta akked umyurar Racid Dali, illan musnaw d le buteur de l'équipe nationale et la JSMB, anda i s-issuter i wakken ad d-yas ar terbaɛt n la JSK. Dali yugi ad iruḥ ar terbaɛt nniḍen, maca asmi i d-yusa ɣur-s Mass Ɛebṭuc la JSK, din din iqbel yerna mebla ccerṭ. Acku ula d baba-s n Racid yugi ad iffeɣ berra i tmurt n Leqbayel. Ihi la JSK tuwi Racid Dali deg useggas-agi 72-73 ar ɣur-s, u tefka-yas tamezduɣt ar tama n tesdawit talemmast n Lezzayer, la faculté centrale, u terna-yas amṭiq n lxedma di la Cotetex. La JSK ɣur-s ṭumubil yettawin imyurar-ines ar les entraînements yal ass ar Tizi Uzzu. Ad nerr s lwelha d akken imḍebbren n la JSK di lawan-nni ɣur-sen yiwet n tmuɣli tameqqrant, u ḥercen mačči d kra, imi mačči d Dali kan i wwin ar ɣur-sen, maca wwin ula d isupporters, imi di lawan-nni asif n Ṣṣumam ittabaɛ lwilaya n Sṭif, u imezdaɣen merra ḥemmlen l'Entente n Sṭif, llan wid illan ḥemmlen CRB, illan di lawan-nni d yiwet n terbaɛt tameqqrant. Dɣa, tusin i d-yusa Racid Dali ɣer la JSK, yessemlal-d merra Leqbayel ar tama n la JSK. U sya i tebda la JSK tessemlal merra Aqbayli anda ma yella, u dɣa imi ula d isem-is Jeunesse Sportive de Kabylie yerna-yas aṭas d waṭas. Terbeḥ neɣ texṣer d ayla-nneɣ, tekkes-aɣ lxiq deg wulawen-nneɣ. Terbeḥ neɣ texṣer d ayla-nneɣ, tekkes-aɣ lxiq deg wulawen-nneɣ. Alala, isem-is si lqedd-nneɣ, alala, cebḥ-it urar-nneɣ, alala, isem-is si lqedd-nneɣ, alala, cebḥ-it urar-nneɣ, alala, ddem-t-id ulawen, alala, jji-yas Imaziɣen, alala. Tefdem-d ulawen, alala, tejjiyat Imaziɣen. Deg useggas n 72-73, la JSK illa umaynut ɣur-s, imi tewwi-d asleɣmay d amaynut di tmurt n la Roumanie, win mi qqaren Virgil Popescu, ilulen di 1916 di temdint n Alba Iulia di la Roumanie. Immut di 1989, rnu ɣur-s tesɛa sin imeqqranen iɛessasen, acebbak Ṭahir Kamal akked Mehdi Serbaḥ, akk d le buteur n terbaɛt taɣelnawt Racid Dali. U di lawan-nni, tturaren deg unnar n Ukil Remḍan, imi d wagi i d annar aqbur n Tizi Uzzu. Akka tebda la JSK aseggas-ines 72-73, anda i tekcem deg umezruy n tkurt uḍar n tmurt-nneɣ, akk d lber n Ifriqya. Imḍebbren-ines ssufɣen-d yiwet n terbaɛt tameqqrant ifazen. Dɣa deg useggas-agi 72-73, tura 30 temliliyin, u tewwi-d 69 tneqqiḍin, deg-s 13 les victoires, deg 13-agi-nni, 12 deg-sent di Tizi Uzzu, yiwet di Wehran, mgal l'ASMO. Ɣur-s diɣen 13 n yimɛadlen, les nuls. 10 les nuls berra i unnar-ines, tlata nniḍen di Tizi Uzzu, mgal Blida, Nnehd akk d Belɛebbas. Am akken ɣur-s rebɛa lexsarat merra, zdat terbaɛt n Nnehd akked Lqebba, Lḥemra n Ɛennaba akked la JSD Jijel. Tewwi-d 42 n yiswiwen, am akken i tessekcem 28. U di temlilit taneggarut n talɣuɣa i tewwi championnat s 69 tneqqiḍin, zdat terbaɛt n Nnehd Ḥusin Day, s 68 tneqqiḍin, yeɛni yiwet tneqqiḍt kan gar-asent. Imi tarbaɛt-agi n Nnehd d yiwet n terbaɛt tameqqrant di lawan-nni. Akka i tewwi la JSK le titre-ines amezwaru, beɛd 27 iseggasen seg wasmi i d-tlul. Imyurar yellan di lawan-nni, Ṭahir Kamal, Serbaḥ Mehdi, Ibud Milud, Larba Ṣalaḥ, Ɛemrus Ḥusin, Xaled Maḥyiddin, Ḥanaci Muḥend Crif, Meggelti Rabaḥ, Ɛennan Mustafa, Zeɣdud Ɛumer, Yusfi Muḥemmed, Ṭalbi Muḥemmed, Kebbus Azwaw, Rafaɛi Mustafa, Quli Idris, Ǧebbar Rabaḥ, Derdar Rabaḥ, Ǧebbar Ɛebdellah, Derrij Murad, Ɛawis Kamal akked Dali Racid. الشبيبة تلعب عني، الشبيبة تلعب عني. Beɛd mi tewwi talɣuɣa n 72-73, yerna-d useggas n 73-74, la JSK tewwi diɣen yiwen umyurar milieu de terrain di la JSMB. Diɣen wagi d Racid Baris. Tuɣal la JSK tarbaɛt i teṭṭef ad tesqlileḥ. Terna-d diɣen yiwen umyurar Tikuk illan di terbaɛt la DNC n Lezzayer akk d Kamal Qadri. Asleɣmay Popescu iruḥ ar tmurt-is. Yuɣal-d deg umṭiq-is asleɣmay mi qqaren Matiga Perli. La JSK tuɣal d tarbaɛt yesɛan imyuraren ifazen, u ladɣa l'attaque-ines, mi yeqqar di lawan-nni Ṭariq le speaker la chaîne 3, isemma-yas l'attaque des trois D, yeɛni Derrij, Dali d Ǧebbar. Rnu ɣur-s Baris ar tama n Dali, u fell-as i icennu Meɛṭub Lwennas, Baris ma yebda dribli, yefka-tt i Dali, lɣaci akk ad s-neggizen. Ayen i yessawḍen la JSK ad ternu diɣen talɣuɣa n 73-74 s 71 tneqqiḍin di 30 temliliyin n talɣuɣa, tewwi-d 17 les victoires, terna-d sebɛa les nuls akked setta les défaites. Tewwi-d 43 les buts mgal 42. D akka i terna ihi talɣuɣa deffir tayeḍ. Deg wasmi i d-ikcem Dali ar terbaɛt n la JSK s lferḥ ar wayeḍ. Ayen i yessawḍen wid iḥemmlen la JSK qqaren-as ameqyas n Leqbayel. Ma ulac Dali, neɣ yella di le remplaçant, ad ttɛeggiḍen merra alamma ikcem-d Dali Racid ar unnar. Yedder medrar i tgusisni, yedder wag tuddar ansi d-isin. Win yedder medrar i tgusisni, ur tɣelliḍ ara ad tbeddeḍ lebda nudd afus ad nruḥ. Ur tɣelliḍ ara ad tbeddeḍ lebda nudd afus ad nruḥ. 74-75, la JSK tezga-d deg umtiq wis sebɛa. Deg unebdu n useggas n 75, Racid Dali yejweǧ u xedmen-as tameɣra tameqqrant dinna di Bgayet, les supporters akked yimuraren. Ula d icennayen imeqqranen di lawan-nni, Ayt Mangellat, les années dorées-ines, akked ucennay Idir, cnan-as iḍ wass sufella la terrasse n local la JSMB. Teqqim temdint n Bgayet tzehher sya u sya, u lɣaci usan-d si yal tama n la Soummam i wakken ad ḍefren tameɣra n ccna n Ayt Mangellat akked Yidir, imi d nutni i d itran n ccna lweqt-nni imaziɣen. Taqbaylit tefreḥ ur tt-nekkren ara, ayen bnan f ṣṣeḥ. Taqbaylit tefreḥ ur tt-nekkren ara, ɣef yisem-is terbeḥ fell-as, i yecbeḥ weddaf usamruḥ. Ɣef yisem-is terbeḥ fell-as, i yecbeḥ weddaf usamruḥ. Aseggas n 76-77 d yiwen useggas ara d-yeqqimen deg umezruy n la JSK, imi d yiwen useggas anda tessaweḍ i wakken ad d-tḥelli tabuqalt n Lezzayer akked temliliyin n talɣuɣa, imi tewwi le double amezwaru, tewwi la coupe akked championnat. Aseggas-agi la JSK tban-d ɛinani, mačči s tuffra, d akken d yiwet n terbaɛt, mačči kan n tkurt uḍar, maca d tarbaɛt ibnan ɣef l'identité amaziɣ. Ula d imḍebbren n tmurt-nneɣ ẓran ayagini, ayen i ten-issawaḍ i wakken ad s-kksen isem-agi Jeunesse Sportive de Kabylie, u ad tt-rren Ǧemɛiyat Sariɛ Lkawkib deg useggas n 74. U di 1978, ɛawden-as diɣen isem, rran-tt Jeunesse Électronique Tizi Ouzou, maca JSK teqqim d JSK. Aselway n JSK isem-is Busaɛd Ben Qasim. Isleɣmayen-ines ṭul useggas llan tlata: Ɛebderreḥman Bubker, di septembre alammi d novembre 76, André Naji deg waggur n décembre 76, akked Xalef Maḥiddin seg waggur n yennayer alammi i ifuk useggas. Ulamma l'effectif la JSK d amerkanti, maca ulac amyurar ur ibɣin ara ad yurar ɣur-s. Aseggas-agi ihi, rnan-d imyuraren ifazen deg-s Baylac Meqqran, mmi-s n Tizi Uzzu, Bacir Douadi, Acelɣum Lɛid, akked Makri Belqasem n Tizi, akked Ferḥat Malek si Burǧ Mnayel, akked Adɣiɣ Racid i d-ssulin si les juniors. Ayen i yessawḍen la JSK ad tawi le championnat wis tlata s 66 tneqqiḍin di 26 temliliyin. U 57 n yiswiwen i tmarki, imi sin les buteurs i tesɛa, Dali Racid akked Meqqran Baylac. Wwin 17 les victoires, 6 les nuls akked 3 défaites. D akka i tfaz la JSK s talɣuɣa tis tlata, ur teqqim ara kan di talɣuɣa, maca tegla-d ula s tbuqalt n tegduda. Nekkni d ismawen, laṣel-nneɣ d Imaziɣen. Ǧerǧer yesɛa arraw-is. La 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 la. Di tbuqalt-agi n tegduda, tagi tikkelt tamezwarut anda tewwi tabuqalt-agi, gar setta temliliyin i turar zdat nnadi n Lezzayer, terbeḥ 2-1, terna diɣen terbeḥ n Galma 2-1, u teɣleb diɣen Lasmek n Wehran 7 yiswiyen ɣer 1, am wakken teɣḍel terbaɛt n Aṣun Cclef 3-0, akked terbaɛt n CRP 2-0. U di temlilit taneggarut di la finale, temlal akked terbaɛt n Mahd Ḥusin Day deg unnar 5 juillet, ass n 19 juin 1977. Imi 19 juin d tameɣra taɣelnawt, asmi d-ibded Hewwari Bumdan u yeɣḍel Ḥmed Ben Bella. U timlilin merra ttilint-d di 19 juin yal aseggas. Timlilit tebda s la présence n uselway Houari Boumediene akked ineɣlafen-ines, u timlilit tfuk s 2 ar 1, zdat terbaɛt-agi n Lḥusin Bey, u iswiyen iwwi-ten-id Belqasem Makri akked Lɛebbas Ṣaleḥ. Tabuqalt-agi temgarad akk ɣef tiyaḍ, imi les supporters n la JSK ttsuɣun s yisem Imaziɣen u cennun mgal aselway n tmurt, aya i d-iḍran i tikkelt tamezwarut di tmurt-nneɣ. U Houari Boumediene ittɣuccu merra ayen icudden ar tmaziɣt, u f lǧal-as i yessekcam imeɣrasen ɣer leḥbus. Boumediene yesla-d i wayen ur yenwi ad isel. Timlilit tfuk s yiwen n lferḥ ameqqran, les supporters cennun iha iha tabuqalt tuli s idurar imaziɣen. Boumediene ifka-d tabuqalt, maca ur yecriḥ ara s wayen d-illan di temlilit-agi. Ula d aɣmis n Lmuǧahed azekka-nni yenna-d ma ilaq ad nekkes lfut di tmurt-nneɣ ad t-nekkes, wala nwali tikkelt nniḍen ayen d-illan di 5 juillet, imi les supporters n la JSK qejmen aṭas aselway n tmurt. Ferḥet taqbaylit ɣef wid i d-trebba, win nɣan tismin ur ten-nessawaḍ. Ferḥet taqbaylit ɣef wid i d-trebba, ɣelben taṣebḥit, zemren i tmeddit, weddat usan ṛuḥ. Akka i ifuk useggas n 76-77, s rrbeḥ n telɣuɣa akked tbuqalt i ifuk diɣen umecwar n Racid Dali di lfutbol, u yeffeɣ s tewwurt tameqqrant d leqder, u yefka merra ayen yesɛa i tmurt n Leqbayel, la JSMB d la JSK. U deg useggas-agi, aṭas n tikwal i yettwajraḥ deg waṭas n temliliyin. Racid Dali, ulamma yeḥbes deg umecwar-ines, lameɛna yeǧǧa-d la JSK tbedded ɣef iḍarren-is, u tettfeǧǧiǧ am yitri deg yigenwan. JSK ur tezmir ara ad tettu Racid Dali, u Racid Dali diɣen ur yezmir ara ad yettu la JSK. Ay tizi icerq-d yiḍ wag idurar, ɣilan ilḥeq-d zdat yezwar. Ay tizi icerq-d yiḍ wag idurar, am win iban-d fcal, ula ḥedd weddat usan ṛuḥ. Am win iban-d fcal, ula ḥedd weddat usan ṛuḥ. Di 1993, Meɛṭub Lwennas yessuter i wakken ad d-tili tejmilt i Racid Dali. Dɣa d ayen i d-illan seddaw leɛnaya n lwilaya n Bgayet. Inebgawen d yimeddukal-is usan-d si yal tama n tmurt, am wakken i d-usa diɣen trebbaɛ am Lmuludya n Lezzayer akked la JSK akked terbaɛt taɣelnawt akked la JSMB. Di tejmilt-agi, teddukel lmusiqa akked lfut, imi ula d icennayen usan-d ad s-rren tajmilt, u gar-asen Meɛṭub Lwennas i yecnan d amezwaru, u nnan tajmilt-agi ulac i tt-icban. Racid Dali yura isem-is s yisekkilen n ddheb, u yekcem deg wul n yal aqbayli, u ḥemmlen-t Leqbayel merra, u sqadaren-t.